lágkolvetna lífstíllinn. Netto. Þorrablót Keflavíkur, þetta eitt stærsta kvöld í bæjarfélaginu á hverju ári, eða ekki? Mikill undirbúningur. Já, þetta ábyggilega, myndir ekki segja það, þetta ekki bara stærsta menningarviðburður á Suðurnesjum, fyrir utan kannski ljósanótt. Og hvað ætlið að gera mikið? Við ætlum að, hvað eru að tala 600 og, rúmlega 600 manns. 620 sem eru búin að borga með. Og þetta svona þjóstart í Þorra, út af hverju það? Sko, við ákvaðum það. Náttúrulega garðurinn var náttúrulega búin að vera með Þorrablót í náttúrulega mörg ár, þannig að við ákvaðum að vera ekki á sama tíma þeir og ákvaðum að þjóðstarta þessu. Þeir taka laugardaginn eftir hérna bóndadag en við tökum þetta laugardaginn fyrir. Þetta hafið þið fundið fyrir eða svona samhugur hjá Keflvíkingum, þetta svona hálfgerð afsátt í leiðinni á þessu Þorrablóti? Já, ég myndi segja það. Það er alltaf rosalega stemning í bæjarfélaginu, bæði fyrir og náttúrulega eftir þetta. Náttúrulega talar heimatilbúin atri, við náttúrulega erum með Keflavíkur annálinn sem heimatilbúin og við höfum verið með heimamann í veislustjórn þó sem við búin að vera með frekar leiðilega Njarðvíking undanfarið, þá skiptum við honum út og, þannig að við erum með alveg heimatilbúin atri. Þetta bara þannig að þetta saminar Suðurnesjamenn eða Keflvíkinga rosalega mikið að brott fullfluttum með Keflvíkingum að koma alveg svo á ljósunum til dæmis og þetta er kannski meira svona meiri skemmtun heldur ljós það svona meiri menning og einhverra göngur og hitta gamla skólafélagi hérna allir að fá sér og eintóm gleði og bara alvöru partí. Þessi Keflavíkur annall sem þið setið á YouTube og leggir víst talsverða vinnu í það hafa nú ýmislegt gerst eins og í fyrra þegar eitt bæjarbúi hótað að flytja úr bæjarfélaginu allir að vera svona beittir. Já, það verið að tala það að þetta veri beittast annóttinn, en ég hygg að ég muni þurfa að flytja í þetta skipti. En Hannes nokkur bæjarbúi í fyrra, hann fór svona hálfa leiðin. Hann alveg góður? Ég held að Hannes í fínn, hann býr á Freyjuhöllunum og alls hætt með lífið í mjög flottu húsi og allt mjög hugulegt hjá honum. Við höfum farið í kaffi til hans og konan bara held upp á fínasta kaffi og gaf okkur súkulega með þannig að það allir vinir í bæjarfélaginu þótt að það sé stundur sparkað í liggjandi mann að þá verður þetta bara stundur svona. Já, hann addaði mig líka Facebook svo. Komið nýr meiri hluti. Stakar hættu! Við erum hérna með Magnús Þórisson, hann með veitingastæði réttin í Keflavík. Þetta kallar maður að þjófstarta Þorrana. Það nokkuð ljóst og við höfum nú gert það í nokkur ár. Þetta þykir bara hinn full komi tími hérna í Reykjanesbæ að þjóðstarta aðeins hérna blótinu fyrir Keflavík og það er bara virka vel og eins og við sjáum þá bara kjaftfullt hús. Við erum að servera hérna í dag cirka 650 manns og ég held að þetta bara sé að svínvirka. Er þetta svona hefðbundið? Ég sé að þú ert með eitthvað bland út með jafnvel með pottrétt með, hvað er þetta þvælast með hann hérna? Heyrðu, það alltaf einhverju gikkir, það bara þannig og það verður að koma til móts við þá og við erum meira sem með fers salat fyrir þá líka. Það er nú bara þannig, en annars er þetta bara hefðbundið. Við erum með heita sviðakjam og heitt saltkjöt, við erum með hangikjöt, auðvitað hákall og harðfisk og fullt af síldaréttum, þannig að þetta er nú svona bara hefðbundi klassist þorra hlaðborð. Og virðist allir vera mjög ánægður? Já, það hefur verið það í gegnum tíðina og ég myndi að halda það að það fari allir ánægðir héðan heim í kvöld, búin að fá sér nokkra kalda og þorramat.
Er hérna að þessu svona sjúsa dóti. Hvað það vinsælt hjá einhverum? Já, að sjálfsögðu og hérna og það nú bara þannig að hérna að fullt af fólki sækist í súsaða matinn, svo það líka þannig að hópar koma og menn að mana hvern annan upp í að borða hákallinn og súra matinn. Svo heyrði ég nokkrum í hérna núna í vikunni sem vildu fá hérna súra titlinga og jafnvel, ég veit ekki hvort að megi segja. Góðan daginn, hvernig líður þér? Mér bara líður bara ágjörlega bara. Já, hvað getið gert fyrir heiðismann eins og þig? Mér vantar eiginlega nýja bíl frá okkur. Ok, hvernig bíl eru að tala um? Nýr BMW, Benz, nýr reynsöður, Land Cruiser eða bara nýri reynsöður, svo eigum við líka Hummer? Nei, ég hugsi að þurfi nú að fara í eitthvað ódýrar en það. En gott að fá bíl samt með þessa sömu eiginleika. Ok, hversu ódýrara eru að tala? Fjandinn maður, hverju sótti ég ekki bæjarstjórastöðinni í Garðabæ? Jæja, stelpur, eru þetta þriggjastega? Já, ég myndi segja það. Allan daginn þriggjastega. Já. Þetta svolítið öðruvísi að vera hérna í þessu umhverfi þegi. Það ótrúlega... Miðið við sko körfuboltavöllin? Það ótrúlega gaman að sjá hvað hægt að umbreyta þessu frábæra íþróttahúsi sem við eigum hérna í svona frábæra skemmtun fyrir alla keflinginga. Hrútspunga kvöld, Anna? Algjörlega, það hérna, þetta hérna, diskinum. Þetta hrútspungur? Já, algjörlega, það einu sem við borða af þessu súsaða, en sko, þetta bara frábært, þetta eitthvað sem allir býða eftir. En... Hér eru, 640 manns, allt, meira minna keflingingar, það einhverjir sem að þvælast með svona, njarfingingar, einhverjir. Þetta er svona ásátíð keflinginga. Þetta er bara hátíðin, þetta er bara algjörlega og mér alveg sama hvað eru margir njarfingingar, keflingar, þetta er bara hátíð, bara fólk sem að vil skemmta sér og þetta er eitthvað sem allir býða eftir og ég get lofað því á mánudaginn þá bara byrja allir að byrja um miða fyrir næsta ár. Þetta er bara skemmtun. Sammála Björg. Algjörlega sammála. Þetta er orðið bara ball ásins hjá okkur inn í Keflavík og ég held að þetta sé komið til að vera og ég held að bæti bara í ár eftir ár og nefndin og allir sem standa að þessu er bara algjörlega heiðu skilið. Þetta er frábærir einstaklingar sem eru að standa að þessu og leggja þvílíka vinnu í dag og þeim ber að þakka. Ert þú með hrútspung? Þetta er bara sviða? Nei, ég meira fyrir öðru sípunga. Hvað er að bæjast? Nau, róleg. Það eru tveir kjammar. Já. Það er sviðasulta og tveir kjammar og en, ég er alveru sko. Bæjastjórinn, hann borðar ekki svið. Hann er meir í hangikjötinu. Nei, það er sko eitthvað síldagúmulega hér og róur, hangikjöt. Ekkert súrt. Nei, ég borða helst ekki mjög súran og gamlan mat. Keflavík! Just ripping it out! Arnar, hlauftu aftur, drengur! Davíð, stígðu manniðun út! Nota annars skrokk sem þú hefur! Shit, Gummi, þú verður að koma að bjarga þessu hérna. Gummi, þú verður að bjarga þessu, drengur! Hérna, hann er húlstof. Ég kann mátu mál. Strákar, I'm back. Við komum hér vegna einn mann á Ísland. Einn mann á Ísland sem við er sagt að heiti Ásum. Við viljum segja til Ásum. Við komum ekki frá Sýrland. Nei! Við komum frá Grænland. Já!
og mann. Við viljum sýna Ása hvað við erum góðir menn, ég og Ómar. Við erum ekki að sprengja stóra sprengja. Við sprengja svona eins og Ísland, svona. Þetta sem við sprengja. Og til að Ása geti nú kynnt sér for við Ómar vitum í trúmum þá vil ég fá Jölu Kóðan. Ég vil fá Ásu hérna upp og við ætla veita Ásu Kóðan minu. Ásu minn vinnur þú Kóðan. Komdu Ásu. Kóran og hann með sprengjuna sem við nota. Við nota hérna líka. Á Grænland. Já. Við erum þar. Og svo líka neyðarblissi. Og svo hann var líka neyðarbliss. Svo þakka við bara Ása kærlega fyrir. En við gjóðum stjörnuljós. Já, hann var líka stjörnuljós. Við sem fá múrstinn á það hefða, þá því að þetta sé hvar að leiði við því.